Bere Ham bannami on, sai useihon Ham bai uhurnami sesitong, ase dong pargogoh malawan kuasa ni dunia na bajar. Ondos ma Tuhan hanayon nuan, setor sadokah goluh on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Puho ma hanima anjaha martonggo, ase ulang masuk hubagas parlajouan. Tagam ma nasiam, jaga ma nasiam, ai lang ibotoh hita attigan tingki. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan, Bapanami na i nagori atas, ibere Ham do AnakMu Jesus Kristus in ma halani holongMu bannami, ase maluah haganupan na i toruh ni titah in, ase maluah haganupan na ginomgoman ni titah. Urupi Ham ma hanami, ase totap hanami mangkargahon haluahon na binereMu, ase panrupei hanami bani harajaonMu sisadokah ni dokahni. Ibere Ham do bannami 365 ari ibagas taun on. Idop ni uhurMu do haganupan in. Ihargahon hanami ma Tuhan idop ni uhurMu in, na manogu-nogu langkahnami, marsangap marmulia ma Ham Tuhan bani sab goluhnami. Amin. Hupuji holong ni ateiMu, o Tuhan Jesus Rajangkin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 5, bait 1 pakon 2. Ruji-ruji pasal COVID-19 tahun 2021. Mamungkah coronavirus 19, buei do hamoholon, pergumulan ampa tangis-tangis na tarbogei i sab tanoh on. Humbani tahun 2020 na dob salpu in, ganup lapisan masyarakat do mandompakkon sitaronon hinorhon ni COVID-19 on na mambahen pusok uhur ni jolma in. Marsiapoh-apohan, marsitonggo-tonggoan hubani Tuhan, marsiurupan, sonai ma na masa i tongah-tongah ni masyarakat, age gereja pe. Tangar hita ma lobei, sonaha ma tongon pengalaman ni hasoman na mewakili na masa i tongah-tongahta na dob ni in. Aha ma sibahenonnami, Tuhan, mandompakkon corona on? Sonaha ma pangidangionnami, Tuhan, bani panorang corona on? In ma gati ibagas pikirannami selaku parhorja i pohon anggur ni Tuhan in, bani na dob 2 tahun jangin ni corona. Irik ma hanami mamingkiri pangidangion i gareja, irik homa mamingkiri pangidangion i tongah-tongah ni keluarga. Na bogei ma na tartangis, na didah ma buei na gobir, janah mabiar. Menyapa lewat layar kaca, bermain hanya di layar kaca, bercerita di layar kaca, tertawa lewat layar kaca, merayakan ulang tahun lewat layar kaca, tak bisa menghembus lilin, hanya mengkibaskan lewat kipas tangan, belajar lewat layar kaca, membosankan sekolah minggu lewat layar kaca. Tuhan, menghormat bendera pada perayaan 17 Agustus pun kami melalui layar kaca. Engkau sudah mendidik kami agar lebih mandiri. Tuhan, kami sudah belajar bersabar. Tuhan, kami memohon, berilah kami kedamaian dan kesejahteraan tahun depan. Songon tentara na marporang, sonai ma monggop ma haganup gok ibagas biar. Mangusir hamardekaon ni na marpesta, mangusir haramaion ni na manortor, na martondong, na maranak boru. Gereja, mall, pasar, pakon toko tutup. Balai pertemuan pe senyap, janah wajib manutup. Parjualan gok ibagas biar. Mangkunsi pagar pakon manutup rapat-rapat. Gang, lorong-lorong terblokir ganup. Mambangun pertahanan marhitei masker, sada sijoloman manlawan corona. On pe ongga ialami hita. Pitah haporsayaon do maningon gara hubani Tuhanta. Social distancing atap jaga jarak mambahen buei do homa na mengalami hubungan na semakin berjarak. Na boritan pe lang boi itorihi. Martandang hu rumah ni hasoman pe, on pe soh ma lobei. Martumpu pakon hasoman dilarang keras. Partiga-tiga layur sadari do lang dong na roh mamboli. Parojek online gatinan ma mambakar minak, halani lang adong na mamesan. Pakon buei ope pangkorhon ni halani jaga jarak nidokan. Roh do namin bansos, tapi ai pe lang tuk gogohni laho manlopusi saminggu, apalagi ma sabulan. Marlajar do haganup jolma tabah bani dampak ni corona on. Marlajar do haganup sabar bani Tuhan. Marlajar do haganup sabar bani balos ni Tuhan. Hudidah ma 30 meter han rumah nami. Ibaen tenda i lobei ni rumahni. Halani marujung goluh simatuani. Partetangga nami marujung goluh halani na boritan do. Sedo halani hona corona, tapi huidah ma Mabiar do halak hasoman manoris hujai. Irik homa irohi polisi rumah ai. Gugus Covid nini hasoman. Ai ma na bujur do sidea martetangga, ai na bujur do sidea mardiha-diha. Tapi sonai, sonin ma, marlajar ma sidea humbani hasabaron. Mari ma, aduh. Terima kasih ma. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporsanku. Mandoding hita lagu rohani, Monang do Au. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporsanku. Tuhan, Ham do batar-batarku, Ham rajaki. Tuhan, Ham do sibalosanku, bani goluhku. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bani na golap, pos uhurni. Ai seng tadingkononmu au bani pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rap hona, manongut tanganni. Ge sipata roh parut roham, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Age gilumbang haba-haba seng ahu mabiar. Age mardalan bahen agola, pos uhurki. Ai seng tadingkononmu ahu bani pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, na mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurki, mandalani goluh. Ai Tuhanki mardalan pakon ahu, manogu tanganni. Age sipata roh paruntolonni, songkon mandorab ahu. Sonang do ahu, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Ruji-ruji pasal hasadaon era Corona 19 pakon komitmen. Buei do na boi sirinungkononta marhiteihon virus corona na melanda bangsa age negara, tarlobih ma ai pargoluhon ni kuria. Isobut bani Roma 8 ayat 28 mangkatahon: Ai ibotoh hita do, haganup do manumpak hubani na madear, bani sagala na marholong ni uhur bani Naibata, na nidiloni hun bani sura-surani hinan. Bani bahasa Indonesia isobut sonon. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Ai sipata ra do tongon na masa na ihadapi hita mambahen hadosaon hubanta. Tapi bani goluh ni na porsaya sai iparimbagaskon do in haganupan. Isobut do jaman on jaman milenial, era 4.0. Murah nama haganupan. Serba online nama mamboli age aha pe. Tading mamencet, ampa pasirsir duit nama do. Tading mamilih sesuai selera. Aha sihol bandiri, domma roh hu rumah. Sonai homa, hurang ma homa jolma in mangajamkon Tuhan bani goluhni. Halani lambin buei ma jolma in mangajamkon hamajuon on. Halani ai, sebagai halak na porsaya, maningon do hita jaga bani haganupan na masa, na boi mambahen hita tariun, gabe lang mangajamkon Tuhan. Ase bani na sihol itadingkon hita tahun 2021 on, domma sonaha hita, mangkagoluhkon ampa pataridahkon na tongon-tongon do hita totap pitah marpangajaman bani Tuhan. Dob iusir Naibata si Adam pakon si Hawa hun pohon Eden. Turak-turak hadogas ma sidea mansarihon pargoluhonni. Na sonang tumang do anggo i pohon Eden, bosur mangan pakon minum, manggoluh ibagas na damei. Tapi dob honsi iusir sidea hun pohon Eden, marhoi ma sidea bani goluhni. Ai homa panroh ni pandemi COVID-19 on, buei ma jolma in na lambin turak-turak mansarihon pargoluhni, sihol ni uhur mambere tanggung jawab na jenges hubani keluarga, ronsi bage-bage kebutuhan ni niombah, uang sikola, uang kuliah, pakon kebutuhan hidup sehari-hari. Tapi pangkorhon ni pandemi COVID, buei ma na sunsah mansarihon goluh halani in. Adong na tarimbas hubani pemutusan hubungan kerja, usaha na bangkrut, usaha transportasi na mandek. Sonai ma hinan na ahapkon pangkorhon ni na parah ondi situasi pandemi COVID-19. Na renung-renungkon ma na masa in, on ma ra pangkorhon ni dosa, pangkorhon ni jolma in na gati manadingkon dalan ni Naibata, on ma ra hitei ni Tuhan na laho patorsahon hauhuron ni jolma in, on ma gat ni hata sipaingat ni Tuhan bani jolma, ase jolma in sadar bani haganupan parlahoni ampa pambahenanni. Saat itu, kami sering mengatakan bosan di rumah, bosan online, bosan melihat layar kaca. Kadang kami menjengkelkan orang tua karena keterlibatannya mengurus dan mengawasi kami belajar. Mereka wajib berperan mengajari kami mengerjakan tugas-tugas. Juru kamera dan juru video akan tugas-tugas kami. Orang tua juga kadang kasihan melihat kami yang terkurung di rumah. Kadang mereka juga marah karena rumah yang terlalu berantakan. Karena kami main-main di ruangan yang sangat terbatas di rumah. Kejenuhan dan bersungut-sungut adalah dosa. Ampuni kami, Tuhan. Sonai pe na masa ai, iarapkon orang tua do hanami, boi mangarusi bani na masa in, mangarusi keadaan ni orang tua, mangarusi pargumulan ni orang tua. Kuliah na torsa, pakon membantu perekonomian bani na dob horja. Tapi selaku na domma dewasa hanami, gati ope hanami hurang mangarusi keadaan. Janah marhiteihon ni in, boi hanami lang menjadi beban ni keluarga, marhitei parlaho nami na hurang dewasa. Sonai homa do age tugas peran serta pemuda bani gareja. Na sasintongni berperan aktif hanami mandukung pangidangion ni gareja. Tapi in ma homa hahurangan nami selaku na maposo, tarlobih bani masa pandemi COVID-19. Sada bentuk hadosaon do homa in, anggo goluh nami lang boi pataridahkon partisipasi nami i tongah-tongah ni keluarga. Na seharusni, hanami boi membangkitkon semangat ni orang tua pakon keluarga. Na seharusni, maningon sirsir homa hanami mambere gogoh bani bentuk pelayanan in. Dampak COVID-19 na parah ai, terimbas do bani perekonomian rumah tangga nami. Nini Tuhan, ulang ma ho gobir bani atap aha pe, tapi totap ma marondos hubani Tuhan. Tapi sonai ma homa hinorhon ni jangini na masa ai, ra do sipata gobir. Pasal sidabuan, pasal tanggung jawab hubani niombah. Aha ma na nisijoujouhonon hubani niombah on, ampa haporluan ni rumah tangga. Sonai ma gati tubuh ibagas uhur. Mardosa do tongon diri pasal in. Marminggu online, hu partumpuan online, ra do sipata rayohan, halani mamikiri tanggung jawab in. Nisuba ma homa martiga-tiga online. Parlobei laris do. Halani holong ni uhur ni hasoman do hape bandiri. Tapi haganupan ai nihamalaskon ma sukun-sukun ibagas uhur. Aha do Tuhan parlajaran na sihol berehkononmu hubannami marhitei na masa on? Tapi anggo Tuhan in, totap do marsura-sura haluahon bani jolma in. Sura-sura hadearon sedo hasedaon. Nasiam hasoman sahaporsayaon, ningon sirsir ma uhurta manjalohon ampa mangkagoluhkon new normal on homa tene. Na ijahani in, anggo adong ma holi undangan ni Tuhan hubanta ibagas na marminggu. Sonai homa parsaoran-parsaoran ni kuriata na legan. Dear ma homa ipasirsir hita uhurta ibagas ontangan na marhasadaon in. Ididah hita do homa riap, ra do sipata hasoman boi marpiknik-piknik hu tempat wisata. Tapi ra Johan use mall boi, hu parpestaan pe lang hatadingan. Tapi tanggung jawab ni na marsaor pakon Tuhan, gati maralasan marhitei alasan mabiar korona, ampa sesuai pakon prokes. Sonai do homa inang bapa na maposo ampa dakdanak, ase marhasirsiron ma hita ibagas na menyikapi new normal i kuriata. Ai ibotoh Tuhan do haganup na masa in, janah Tuhan pe mangidah do sonaha ma kesetiaanta hubani bani momen na masa bani pargoluhanta. Idop ni uhur do hubanta in, janah pasu-pasu, anggo boi dape hita marbujur ni uhur, ibagas na toruh maruhur manangar pandiloon ni Tuhan in. Marharinggason ma homa hita, age mangidangi, bahen hasangapon ni Naibata. Totap ma hita marpardiatei temanta homa. Sonaha do ase pangidangion pakon persekutuan na berdampak tongon hita i tongah-tongah ni kuriata. Kor gabungan Jemaat GKPS Cililitan, setelah itu dilanjutkan oleh galangan pujian humbani Bless for One. Horas ma banta haganupan, malas uhur das hita bani ujung ni tahun 2021, sedo halani gogohta, tapi pitah halani holong ni Tuhan, na manuntun hita, manramotkon hita, das bani panorang on. Lang dong na boi pitah ibagas Tuhan, hansa hita boi. Sada pujian, tarima kasih ma Tuhan. Lang dong na boi bai goluhon, arapkon on ai pitah. Ai ganup do i pitah holongmu, padaskon bai nuan on. Sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen ahu boi sonari on. Pitah Tuhan pangajamanki, tarima kasih ma Bamu. Tuhan, humbai gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bani ganup holongmu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Ham do na boi laho patorsahon ganup na dong bai goluhon. Lang tuk gogohki ge pingkiranki, bai haganup rencanamu. Sedo gogoh, sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen ahu boi tongtong sodip. Pitah Tuhan. Terima kasih ma Tuhan, humbai gok ni uhurhu. Tarima kasih bani ganup holongmu, ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan, ibere Ham pe panorang hubangku. Tarima kasih ma Tuhan. Horjahon hita ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horja Mu in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 466, bait 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Epesus 5 ayat 13 das bani 16. Tapi maningon talar do ai haganup, pinatalar ni haliharon in, ai sagala na pinatalar lihar ma ai. Halani ai nini do: Puho ma ho na modom in, anjaha puho ma hanima na matei, gabe sondangan ni Kristus ma ho. Halani ai paruhurhon ma. Sonaha patut parlahou nasiam, ulang ma songon halak na so maruhur, tapi songon halak siparuhur ma. Pakei manggunahon panorang, ai ari hasunsahan do nuan. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na marparibagaskon ibagas uhurni. Amin. Sai pasiat Tuhan Jesus das hubagas uhurmin, nuan ari paridopan ulang sopat salpu in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 372, bait 1 pakon 2. Sai pasiat Tuhan. Barita pasal kuria ibagas na sangkal on. Salom ma banta ganup. Sonari informasi nami, barita kuria ibagas tahun 2021 on. Hita ganup, Bapa, Inang, sonai homa na maposo, ibagas tahun 2021 on, memang parmingguanta, aktivitasta, kebaktianta, ibaen hita melalui live, baik pe melalui Zoom atau YouTube tene. Jadi, lang dope boi hita riap markebaktian ganup jemaat bani tahun 2021 on. Nasiam Bapa pakon Inang, sonon ma sonari data statistikta bani tahun 2021 on. Patuduhkon nami bani tahun on, ibaen hita do pemutakhiran database. Sadalan hujai, dob konsi irekap hanami jumlah KK per 31 Desember, ai ma 249 KK. Janah tangga dear, ai ma 196. Tangga etek, 48 KK, non KK, artini non KK on Bapa Inang, oma niombahta, na maposo, na rohan huta, janah markebaktian i garejanta on, bani pemutakhiran database, 33 halak na man sidea na mendaftar. Age pe sonai memang bani tahun 2020 agak lumayan bahat niombahta pemuda na han huta markebaktian i garejanta on, tapi mungkin sidea domma pindah kota, jadi ai do ase lang boi dapot hita data ni sidea tene. Janah jumlah jiwa adong 898. Janah anggo itorih hita bani sektor, sektor 1 jumlah jiwa ni ai ma 158, jumlah KK ni dong 41 KK, janah pemuda non KK ijai dong 17 halak. Janah sektor 2, jumlah KK, jumlah jiwa ni 135, janah jumlah KK ni 39 KK, janah non KK ni dong tolu halak. Sektor 3, jumlah jiwa ni 130, janah jumlah KK ni 38. Sektor 4, jumlah jiwa ni 179, jumlah KK ni 49. Sektor 5, jumlah jiwa ni 139, KK ni 43. Sektor 6, jumlah jiwa ni 157, jumlah KK 39. Jadi, non ma distribusi ni anggota jemaatta i sektor-sektor 1 sampai 6. Na mangihut Bapa Inang, perubahan janah bani tahun on do niombah na tubuh lima jiwa, janah na roh hu jemaat on dong pitu jiwa, janah na pindah hun jemaat on mayoritas pindah hu huta dong 39 jiwa. Janah bani tahun on homa berduka do hita dong na marujung goluh ualu jiwa, onom ma ai dalahi, janah dua naboru. Jumlah parhorja i jemaat on, pandita adong dua, pandita GKPS dua halak, sintua adong 79, Syamas adong ualuh halak, guru sekolah minggu 12 halak, janah na purna bakti dong 18 halak. Parmingguanta songon na ipatugah hanami nongkan ai, memang bani tahun on segala cara do ibaen hita sonaha ase dear ase boi terlaksana parmingguanta. Jumlah parmingguanta bani tahun on 54 hali, janah sahali do hita markebaktian, janah kebaktian hari besar ni dong dua, kebaktian gabungan saresort waktu pesta olop-olop sahali. Janah bani kebaktian mingguta bani Januari sampai dengan Juni, kebaktianta ai ma melalui YouTube. Tapi piga-piga masukan bani anggota jemaat majelis, mulai bulan Juli ibaen hita ma dua, YouTube pakon Zoom. Janah ro buei ni do jemaatta na mengikuti kebaktian bani Zoom. Anggo itorih hanami, na markebaktian setiap minggu rata-rata 100 partisipan. Nah, 100 partisipan, anggo perkirahon hanami sada kamera tolu halak, berarti sekitar 300 ma hita na marminggu setiap minggu. Na berikut ni, i kegiatan ni kategorial seksi sekolah minggu pe mardalan do dear melalui parmingguan ni sidea melalui Zoom. Janah ibagi do kelas ni bani opat kelas, kelas balita, kecil, besar, pakon remaja. Janah sering do ipantau hanami kebaktian ni niombahta on. Jadi anggo idata hanami rata-rata per kelas dong do sidea 20 halak. Jadi anggo 20 halak kali opat berarti 80, jadi markebaktian hita sekolah minggu pakon dewasa kira-kira 380 orang. Tapi on bani jam yang sama menurut hanami, halani icek hanami bani YouTube, setelah sore hari dong dope na mengikuti kebaktian. Jadi na icek hanami on ai ma na on time, parmasuk ni ai ma pukul 9 WIB. Anggo bandingkon hita, Bapa Inang, bani kondisi normal, markebaktian normal hita, gerejanta on na roh marminggu setiap minggu sekitar, sekolah minggu pakon dewasa sekitar 650 sampai 700 orang. Jadi memang dampak COVID-19 on, parmingguanta tidak pada jam yang sama, tapi yakin do hanami haganup jemaatta mengikuti kebaktian bani YouTube na dob i-share hanami. Na marikut, Bapa Inang, partonggoan. Partonggoanta, iadongkon hita do bani bulan Maret sampai dengan November. Janah baen hita dua kelompok, 2 hari, bani hari Kamis sektor 1, 2 pakon 3, hari Jumat 4, 5 pakon 6. Anggo itorihkon nami kehadiran bani partonggoan sektor. Tiap sektor torihkon nami partisipan ni, sektor 1 rata-rata 10, sektor 2 12, sektor 3 12, sektor 4 17, sektor 5 11, sektor 6 13. Jadi kira-kira tu 75 partisipan. Pengalina asumsina baen hita tong tolu. Jadi nai ma kondisi ni kebaktianta, baik partonggoan age pe kebaktian umum. Andohar bani tahun 2022 kondisi semakin membaik. Kabar na ibege hanami, sekolah negeri sudah boleh tatap muka. Jadi halani hita tetap do mengikuti protokol kesehatan. anjuran pemerintah, andohar bani tahun 2022 boi ma hita markebaktian dengan cara protokol kesehatan. Na berikutni, Bapa Inang, sangat mempengaruhi do homa hubani parduitonta. Bapa Inang, memang secara jumlah anggo pardiatei hita parduitonta ibagas tahun on, na tercapai secara total ai ma 71%. Targetta 1,7 M, terrealisasi 1,2 M secara pemasukan, tapi secara anggaran memang programta pe agak berkurang do homa. Jadi lang pala adong terkendala kegiatanta halani lang adong dananta. Jadi ai ihamalaskon uhurta, ai ganup halani pasu-pasu ni Tuhan hubanta. Na berikutni, Bapa Inang, patuah hanami, ijon anggo pardiatei hita, tabel yang tadi dulu, tabel yang tadi dulu. Ya. Jadi Bapa Inang, anggo pardiatei hita, ijon saldo akhir, adong dope saldonta, ai ma 297 juta. Tapi on sebenarna on ai ma peruntukanni untuk pembangunan, janah di samping dana on, dong dope lape isuratkon hanami ijon dana pembangunan i panitia pembangunan sekitar 80 juta. Jadi tonggoh hita tetap pelayananta i gereja on ase boi mardalan torsa. Jadi lang dope dong katahonon lang cukup duitta untuk pelayananta, tapi masih diberkati Tuhan, bisa hita haganup seksi, kategorial haganup, boi melayani jemaat tene. Janah ipatuah hanami, Bapa Inang, songon na tangkas ibotoh hita, pesta-pesta kategorial ai ma mengisi kas jemaat pakon kas ni seksi. Jadi dalam hal on, na itorih hita sonari on, on domma sebagian ipindahkon hubani kas jemaat. Jadi anggo pardiatei hita kas ni seksi, sebagian domma ipindahkon hu kas jemaat. Janah kabar yang lebih bagus lagi, ibani tahun on hita haganup jemaat GKPS Cililitan domma terbentuk Pokja i gereja on. Ase sonaha boi pelayananta lebih berdampak hubani jemaat. Jadi andohar bani tahun 2022 holi boi ma terrealisasi haganup aha na iprogramhon hita, tonggohon nasiam haganup majelis, haganup anggota Pokja, ase boi mandalankon tugasna ibani pelayanan i jemaat. Jadi ai ma na boi ipatuah hanami, holi ipadas hanami pe on bani sinode jemaat na sihol irencanahon hita, iadongkon bani bulan Februari. Jadi ai ma berita jemaatta. Tarima kasih ma ihatahon hanami, selamat menjelang tahun baru banta haganupan. Hubani kategorial, on nangkanami nasiam lobei. Sekolah Minggu, pengurus salah sada, pemuda na maposo, mewakili salah sada inang, bapa. i tongah ai. Hita haganupan domma ipadas sekretarista barita kuria bani 31 Desember 2021. Haganupan ai domma terjadi i tongah-tongah ni kurianta. Perolehan ni kategorial rata-rata ni nongkan 68% pencapaian anggaran penerimaan. Na mangihut rata-rata secara keseluruhan 71,12%. Memang cukup-cukup terpukul do hita bani tahun 2021. Halani ai hita haganupan, bapa inang niombah nami na maposo, program kerja untuk 2022 domma irumuskon hita. Secara simbolis, ase mulai marlaku patar tanggal 1 bulan 1 tahun 2022, marhorja ma hita. Marhorja ma hita ase boi nongkan presentasi ai 2022 boi mendekati 100. Kita tetap tunduk kepada pemerintah. Anggo domma pemerintah memberikan sinyal ibadah secara tatap muka, kita akan umumkan kepada seluruh jemaat. Janah adong dugaan ni pemerintah, pasca Natal dan Tahun Baru, kurang lebih 2 minggu masih pemantauan, istilahni karantina. Halani ai hita haganupan, sabar ma hita paimahon songon tugah-tugah ni pemerintah Republik Indonesia, dalam hal ini instruksi Menteri Dalam Negeri pakon ni pemerintah daerah DKI Jakarta. Halani ai hita haganupan ijon ipadaskon nami hubani kategorial program kerja na dob ibahas hita, janah ihorjahon hita ma ai marhiteihon pemantapan kinerja yang berdampak kepada jemaat sudah dibahas di tingkat-tingkat Pokja menjadi program kerja kuria. Ijon ipadaskon nami ma secara simbolis program ai ase boi ihorjahon hita mulai 1 Januari 2022 das hubani 31 Januari 2022, sai Tuhan Naibata mambere gogoh, hajorgiton, haringgason laho mangkorjahon program kerja on. Sonari ipadaskon nami ma. Paima hita manangar hata ni Tuhan na iboankon Bapak Pendeta Juniaman Saragi, Mandoding hita humbani Haleluya nomor 352, bait 1 pakon 2. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, na gabe panotap banta, na laho mandipar bani tahun na bayu 2022, na laho paingkatkon hita haganupan, ai ma tarsurat bani Jeremia bindu 29 mamungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 14. Jeremia 29, 10 das hubani 14, sonon ma hata ni Naibata. Ai sonon do hata ni Jahowa, anggo domma gok si 70 tahun ai, na dob huhatahon bani Babel, parayakonku do hanima, anjaha pasautonku do bagah-bagahku bannima, anjaha boanonku do hanima mulak bani ianan on. Ai hubotoh do torang sura-surangku pasal hanima, nini Jahowa, ai ma sura-sura hadearon sedo hamagoan, laho pasirsirhon bannima parsaut ni na niarapkon nima. Jadi padilo-diloon nima ma Ahu, roh ma hanima hu Bakku martonggo, gabe tangihononku do hanima. Pindahan nima do Ahu, anjaha jumpah hanima do Ahu, anggo ipindahi hanima Ahu humbani gok ni uhur nima. Jadi jumpah hanima do Ahu, nini Jahowa. Pasuangonku do hanima, anjaha patumpuonku do hanima humbani haganup bangsa-bangsa, ampa humbani ganup ianan pambuanganku bannima, nini Jahowa. Anjaha boanonku do hanima mulak hubani ianan habingkatan nima hu habuangan. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, selamat menjelang tahun baru ma hubanta haganupan, Bapa Inang na dong i gareja on pakon na dong na i rumah. Iya, jadi Bapa Inang hita haganupan, anggo marosuh Tuhan, lang piga dokah nari mandipar ma hita. Anggo marosuh Tuhan, lobusanta ma tahun 2021 on. Huahap ganup do hita boi mangahapkon sonaha pardalanan ni goluhta selama tahun 2021 on. Anggo boi hita memflashback tongkin hu pudi pasal perjalanan kehidupanta, pardalananta selama tahun 2021 on, saya kira ada suka dan duka. Lang mulus-mulus songon parmulus ni tolur na i bikbik. Lang. Kadang gati do hita manjumpahkon, ya, ada jalan menurun yang sangat curam. Boi do ai halani aha? Kegagalan, sakit penyakit, ditinggal orang-orang yang terkasih, mungkin karena PHK, bisnis mandek, haganupan mandek, bahkan mengalami tumpur. Itu ibarat jalan menurun yang sangat curam. Anggo lang hati-hati, ra do selesai. Kadang ra do homa jalan on songon jalan na menanjak, ningon margigi sada ma torus. Nah, sampai bois kampas rem. Pardalanan ni goluh on sonari, laho bois ma. Margigi sada ma. Nah, ulang songon na itanda hanami adong kan. Pas tanjakan, jadi hatahon na bonceng ni on. Jangan gigi tiga bikin, gigi satu bikin. Ah, kau cemana kau? Gigi tiga aja nggak tarik, apalagi satu nini kan. Ah, halani polos ni do ai, jadi baru iboto dope markareta, anggo bahasa Medan ni, marmotor. Nah, artini, i tongah-tongah ni pargoluhonta on, memang kadang hita mengalami, ya, seperti jalan menanjak. Mahol tumang sidalanan on. Mungkin halani buei kesulitan, hamaholon na idompakkon hita. Margigi sada nama, nai pe sipata lang taranjak be. Apalagi gok homa muatan. Anggo lang tarkahua be. Kadang perjalanan hidup kita, anggo i-flashback hita tahun 2021 na salpu, bapa inang hita haganupan, ya kadang ada juga mungkin berkelok-kelok. Yang kadang membuat kita mungkin pusing, kadang adong do na sampai muta da. Halani berkelok-kelok, lang sai ganupan jolma tahan, anggo jalan berkelok-kelok. Ya kadang memang perjalanan ni goluhta tahun 2021 on, sepertinya kita dibawa di dalam persimpangan jalan, kita bingung menentukan mau ke mana arah kehidupan on. Kadang ra do hita lang binoto manontuhon pardalanan goluh on berada di persimpangan jalan. Ganupan on, bapa inang, boi do mambaen hita mangidahon haganupan. Boi do hita ketika mangidah dalan na lang urah on, ada orang yang dia berhenti. Ketika melihat jalan ini tidak mudah, banyak orang yang mungkin putar arah, putar haluan. Tama bapa mulak ma hita, jelek kali pun jalannya, sempit kali pun jalan ke rumah Eda itu, udahlah putar balik aja lah. Bisa seperti itu. Pulang aja kita. Nah, ada juga orang yang cari jalan pintas. Walaupun tidak pantas. Gati do ai. Bapa inang hita haganupan, sonai ma liku-liku perjalanan kehidupanta, kita flashback ke belakang selama tahun 2021. Tapi bani haganupan ai mari jujur bapa inang, bani panorang borngin on, mari kita jujur. Bani haganupan pardalanan ni goluhta on, barani do hita mangkatahon bahwa Tuhan itu baik. Bani haganupan pardalanan ni goluhta on, sonai ma nongkan liku-liku perjalanan yang begitu, waduh, begitu luar biasa, mulai tahun 2020, 2021. Mampu dope hita mangidah kebaikan-kebaikan Tuhan bani goluh on? Sehingga pertanyaan sonari banta, ketika laho mandipar hita bani tahun 2022, tahun 2022, naha use ma holi goluhkon? 2022 nanti bagaimanalah bisnisku ini? Bagaimanalah onlineku ini? Bagaimanalah iniku? Bagaimanalah iniku? Banyak pertanyaan-pertanyaan. Tapi Bapak Inang, ya, multimedia bisa diputar sejenak, Bapak. Ada lagu yang menarik, lagu Que Sera Sera. Sera anggo Marvel tor iboto do ai. Pakon Bless. Nah, hurang sada nari. Boi do mandaftar. Iya. Idah hita lobei tongkin lagu on. Menarik tuh, Mang. When I was just a little girl, I asked my mother, "What will I be? Will I be pretty? Will I be rich?" Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be. grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Well, we have rainbows day after day. Here's what my sweetheart said. Jadi guru girsa. When I was just a little girl, I asked my mother, "What will I be? Will I be pretty? Will I be rich?" Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Well, we have rainbows day after day. Here's what my sweetheart said. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be. Now I have children of my own. They ask their mother, "What will I be? Will I be handsome? Will I be rich?" I tell them tenderly, "Que sera, sera." The future's not ours to see. Que sera. Hari esok. Tuhanlah sang desainer kehidupan kita. Halani ai, Bapak Inang, silahkan rancang hidupmu. Tapi pada akhirnya kita harus percaya Tuhanlah penentunya. Silahkan. Age pe adong doding ai nongkan, que sera sera, whatever will be, will be. Sedo sihol mangkatahon bahwa kita harus pasrah, lang. Tapi bani doding ai ada pesan bahwa iman. Ai do na marhorja ijai. Iman yang bagaimana? Iman na memahami bahwa tiap kejadian ada Tuhan turut bekerja di sana. Iman yang memahami bahwa setiap kejadian bani goluhta on, Tuhan ada di sana untuk merancangkan kebaikan hubanta, merancangkan damai sejahtera hubanta. Itulah rancangan besar Tuhan atas goluhta on, Bapak Inang. Itu rancangan besar Tuhan. Anggo laho hita bani teksta Jeremia 29 on ikirim bani halak Israel na adong i pembuangan Babel, ai ma laho meneguhkan mereka. Ai ma laho mambere semangat ampa harapan bani sidea bahwa habuangan bani panorang ai sedo laho membinasakan mereka. Sedo na laho mamboiskon sidea bani panorang ai. Tapi maksud Tuhan adalah bahwa Tuhan mau merancangkan sesuatu yang baik bagi mereka. Rancangan aha? Rancangan damai sejahtera, bahwa Tuhan akan merancangkan kehidupan dan masa depan yang cemerlang bagi mereka. Na sihol melawan na adong hoak bani panorang ai. Karena ada Nabi Hanaya na mambere PHP. Hape Tuhan bukanlah orang yang pemberi harapan palsu. Anggo bani panorang ai Nabi Hanaya mangkatahon, lang pala dokah nasiam tarbuang on, 2 tahun sudah selesai. Ternyata tidak. Halani aha? Hoak do ai. Halani memang disuruh kita memilih ketika Jeremia mangkatahon 70 tahun, ada Nabi Hananya, nabi palsu mangkatahon 2 tahun, pasti sebagai manusia kita akan memilih yang instan-instan saja, yang cepat-cepat saja. Tapi lang ai, hoak do ai. Ase ulang porsaya, ase ulang taruyun bangsa ai, i tongah-tongah ni habuangan na dompakkon sidea, i tongah-tongah ni patah semangat na dompakkon sidea, ulang gabe taruyun sidea manadingkon Tuhan dan percaya kepada berita-berita palsu tentang keselamatan mereka. Bapa inang hita haganupan, pembuangan bani panorang ai mambaen sidea terpukul. Terpukul do bangsa Israel panorang ai, Bapa inang, halani tarbuang sidea. Sebagai bangsa Allah, bangsa pilihan Tuhan, dengan memiliki kelebihan-kelebihan yang luar biasa, mereka harus terbuang. Terpukul tumang do sidea panorang ai. Sama dengan kita, Bapa inang, sangat terpukul 2 tahun ini. Ulang antar 2 tahun on, dalam kejadian-kejadian na ialami hita, banyak orang yang terpukul. Mulai 2019, Desember 2019, ketika datang virus dari Wuhan, bukan Tuhan, Wuhan dah, Wuhan, bukan Tuhan. Semua terpukul. Lang pitah kuriata nongkan na terpukul halani sonai pemasukan ai. Tapi keluarga-keluarga terpukul. Banyak keluarga yang terpukul, marujung goluh, suami, istri, anaknya hanya diantar begitu saja. Tak ada acara apa-apa. Banyak yang terpukul halani aha, seolah-olah kita memang terisolasi sama sekali, tidak bisa didatangi. Mandaoh ganupan jolma, terpukul haganupan. Bisnis kita terpukul. Jiwa kita terpukul. Semuanya terpukul. Selama na 2 tahun on. Semuanya terpuruk juga. Songon na ialami bangsa Israel panorang ijia. Sehingga bani panorang on, i tongah-tongah ni keterpurukan na idompakkon hita. Bahkan anggo adong dope tongah-tongahta na terpukul das bani panorang on. Naha do hita untuk menyikapi ai, Bapa inang? Naha do hita ase totap percaya janah berharap, mengharap bahwa haganupan on adalah Tuhan untuk merancang sesuatu yang baik bagi kita. Ibaen pe bangsa Israel tarbuang na ijia, Bapa inang, ai ma sonaha ase bangsa ai bisa memperbaiki diri. Bangsa ai belajar dari kegagalannya. Bangsa ai belajar dari ketika mereka meninggalkan Tuhan. Kita mau belajar, belajar, belajar dari setiap kejadian na ialami hita bani goluh on, Bapa inang. Kita harus percaya bahwa memang ada masa depan yang indah, ada masa depan yang cemerlang ketika kita berharap kepada Tuhan. Ada harapan yang indah, makanya nangkin siang adong tarbasa au i grup lansia ge. Sudah tu mang, Pak. I grup lansia. Kalau kehilangan pengharapan, ya datanglah ke Bekasi. Karena di Bekasi ada harapan indah, ada harapan mulia, sampai kepada ujung harapan. Karena Jakarta hanya ada harapan kita. Itu pun kalau sakit. Nah, lansia do, hubasa nongkan di lansia. Benar juga ini. Nah, tapi harapan kita memang ada. Ketika kita sakit, bani panorang on banyak orang yang sakit dalam tanda kutip, Bapa inang. Tidak hanya sakit dalam arti fisik, tapi mungkin bahat do hita na terpuruk, terpukul, sehingga mangkorhon na borit banta. Harapan kita cuma satu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamatta, na merancangkan sesuatu yang baik bagi kita. Naha do hita untuk bisa mandilo Ia, martonggo hu Bani, mangindahi Ia, halani sirsir do Ia manangihon hita, nini bani teksta on. Sirsir do homa Ia laho pajumpahkon hita, Bapa inang. Sirsir do Ia laho pasuangkon hita, memulihkan hita. Inilah harapan banta, Bapa inang, untuk melangkah tahun 2022 nanti, bahwa Tuhan sihol memulihkan kami. Tuhan pasti pasuangkon gogohku, pasuangkon bisnisku, pasuangkon hati saya yang hancur, pasuangkon rumah tanggaku, pasuangkon pendapatanku, pasuangkon pekerjaanku, bahkan pasuangkon pelayananku. Mari kita bangun itu i tongah-tongah ni pargoluhonta marsada-sada. Karena kita tahu, kita percaya bahwa bani goluh on que sera sera. Yang terjadi, terjadilah. Tapi aku percaya ada Tuhan yang mau merancangkan yang baik bagi hidupku. Sehingga untuk meneruskan perjalanan ni goluhta on. Menarik, Bapa inang, Humbani Stephen Covey dari Seven Habit, na jolo hubuat nomor 2 ni. Nomor 2 ni. Nomor 1 ai ma nah hita semakin proaktif. Nomor 2, ya, mulai dari akhir. Mulai dari akhir dalam pikiran. Anggo nomor 3 ai ma, ya, dahulukan yang utama, berpikir menang-menang, berusaha mengerti orang lain, janah na parpudi, ya, bersinergi dan na parpudi asa gergajimu. Tapi na sihol huida mamungkah, untuk mamungkah melangkah tahun 2022, Bapak Inang, mari kita pakai juga ini. Start from the end. Memulai dari akhir. Age pe sadokah ni on kita harus memulai dari awal sadokah ni on. Tapi bani Seven Habit on untuk kesuksesan, untuk bisnis dan segala macam, termasuk perjalanan ni goluhta hape, mari kita mulai goluhta on, langkahta on 2022 mulai dari akhir. Akhirnya apa? Karena Tuhan akan memberikan damai sejahtera bagiku. Karena Tuhan akan memulihkan aku. Karena Tuhan akan memberikan yang terbaik bagiku. Karena Tuhan akan manangihon tonggoku, janah anggo jumpahkon Ia, sirsir do Ia jumpahonku. Itu akhirnya kehidupanta on nongkan. Dos do inang, perdalananta anggo mulai hu Siantar ge marmobil. Mulai dari akhir, kita mulai dalam pikiran kita, kita sudah sampai di Siantar. Makanya semangat kita mulak. Halani bagas pikiranta, maka pangsit sipangopat. Mardalani hu jabu ni eda, pajumpah pakon boto dan segala macam. Mintor ija pikiranta, makani sanggah mulak hu Jakarta, hu Siantar, nggak capek. Karena sudah kita mulai dari akhir perjalanan kita. Tapi coba mulahan Siantar hu Jakarta on. Marayo. Karena kita jarang berpikir sudah sampai di Jakarta, pajumpah holi pakon porhanger, pakon pandita, lang ongga sonai. Tapi langsung iya. I tiga dolok dope. 1000 dolok dope. Doko siai Medan, habisan Medan holi keliling dope, i 50 dope. Terus sonai. Akhirnya malas ya, tading ma mobil on, bamu bapani ni kan. Anggo ra sonai homa. Artini Bapak Inang, mari kita melangkah tahun 2022 on, holi piga jam nari, kita akan melangkah, mulailah dari akhir. Dalam pikiran kita, dalam pikiran kita bahwa damai sejahtera Tuhan akan bersama kita. Ketika kita berharap kepada Tuhan, lang mahua hita on, pasti ipasuang do hita on. Memulai dari akhir, ompungta pe ma ipake on. Jadi bukan hanya Stephen Covey, ya Stephen Covey kecil lah. Ompungta na hinan ma ipake on. Bahkan orang tuanta i huta sonari, anggo adong na manonton on i huta. Contoh sederhana, anggo mangarsik na hinan, mangarsik. Coba, ongga do siap mangarsik na hinan, intor ipangan ikan masni? Nggak pernah. Uram-uramni do lobei. Nah, sampai ikorek hatoru. Mangan ma ganupan, mamasak on da uram-uram. Habis apa tarni? Bagian dalam. Aduh lobei. Habis bagian dalam, doko sitolu ari pe, ipalas-las terus, baru pe mangankon na enak ni ai. Nah, kan ido kita lebih ompungta na hinan. Dia mulai dari akhir. Karena nikmatnya nanti dapat di situ. Anggo sonari lang, masak kosina ni arsik langsung ponggol dulu. Terus perlu biyoso. Kira-kira sonai. Nah, artini Bapak Inang, naha do hita bani pargoluhonta on. Bahwa Tuhan selalu merancangkan yang baik bani goluhta. Rancangan damai sejahtera. Aha do rancangan damai sejahtera yang sesungguhnya, Bapak Inang? Rancangan damai sejahtera yang sesungguhnya adalah ketika kita beriman kepada Tuhan dan hidup di dalam Dia, tidak ada yang lain. Itulah damai sejahtera yang paling indah i tongah-tongah ni goluh on. Tidak hanya memiliki ini dan itu, tapi teks ta on sihol mangkatahon ketika kita di dalam Tuhan, ketika kita beriman kepada Tuhan, ketika kita mencondongkan hidup, pikiran, hati dan jiwa hanya kepada Tuhan, itulah damai sejahtera yang sesungguhnya. Jadi domma sonaha hita sonari, Bapak Inang, untuk bisa mendalani goluhta on, apapun yang terjadi, kita selalu memahami bahwa Tuhan merancangkan yang baik bani goluhta on. Halani ai, Bapak Inang, na parlobei, na gabe perenungan hubanta, mari kita bangkit dari keterpurukan selama ini. Atap aha pe na mambaen hita selama on, Bapak Inang, terpuruk, bahkan terpukul. Marilah untuk kita bangkit. Penderitaan ini tidak boleh membuat kita sedih terus-menerus, tertangis terus-menerus, Jangan mau berhenti, jangan larut dalam penderitaanmu, jangan larut dalam deritamu, gabe lupa mansari, lupa melayani, lupa berbuat kasih, bahkan lupa kepada orang-orang dekat kita. Tapi di ayat 5 dikatakan, marilah berjalan secara normal, bekerjalah secara normal. Age pe habuangan hanima, ayat 5 mangkatahon, ya udah bekerja saja. Ya udah pesta, ya pesta. Melayani, ya sudah melayani. Bahkan menjadi berkat bagi orang lain, mensejahterakan kota, ayat 7-nya. Jadi ulang halani habuangan, gabe berpangku tangan. Non na manau. Ise pe lang pot bakku, nini i. Anggo pot ko ma ganup bamu, repot do ai. Nah kan? Tapi mari berbuat songon na isobut bani teksta on, supaya apa? Bangkitlah. Okelah, terpuruk karena habuangan, terpuruk karena Covid, terpuruk karena mungkin PHK, terpuruk atap halani aha pe ganjang alasanni ai. Tapi teksta bani panorang on, mari bangkit, bangkit, dan bangkit. Menjadi berkat bagi orang lain. Na paduahon, Bapa Inang, ternyata hal yang luar biasa bani goluhta on, ada rancangan Tuhan dalam hidup kita. Ada rancangan Tuhan. Sampai kapan? Yang dibutuhkan umatta ai ma sabar. Sampai kapan? Angka 70 tahun. 70 tahun mengatakan aha, bahwa memang penderitaan tak ada batasnya. Bahwa penderitaan kita lang manongtong, ada batasnya. Sampai kapan? Sampai 70. 70 dalam bahasa Alkitab kita, bahasa Ibrani itu ayin. Ayin itu mata. Sampai kapan? Sampai mata kita melihat keselamatan dari Tuhan, songon Simeon. Sampai kapan? Sampai kita bisa melihat keselamatannya na das hubanta. Sampai kita bisa melihat bagaimana Tuhan merendah kehidupanta on. Sampai kapan? Sampai kita bisa melihat bahwa Tuhan akan merancang kehidupan damai sejahtera bani goluhta. Jadi 70 tahun tidak semata-mata 70 dalam arti bilangan, tapi juga 70 dalam arti ayin, mata. Bapa Inang, bani panorang on, ase boi bangkit hita. Bahwa memang kita hanya berharap kepada Tuhan dan damai sejahtera Tuhan akan merancang bani goluhta on. Sudahkah kita melihat itu? Atau gati dope tertutup matanta on mangidah ai? Dibutuhkan kesabaran hubanta, ase boi aha, sampai kita melihat ayin 70 tahun. Melihat apa? Melihat bahwa Tuhan itu baik. Melihat bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ase on ma parpaingkak ni hata ni Naibata hubanta bani panorang on, Bapa Inang hita haganupan. Que sera sera, ai ma nini doding ai. Kita bukan penentu hari esok, tapi ada Tuhan yang merancangkan hari esok yang lebih baik, yang penuh harap banta haganupan. Sehingga mari mulai perjalanan ini dari akhir, bukan dari awal. Dalam pikiran bahwa age pe sonon goluhku, Tuhan akan merancangkan sura-sura hadearon bakku, sedo sura-sura hamagoan. Selamat melangkah 2022, Bapa Inang hita haganupan. Semoga Tuhan memberkati kita sonari ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Ase boi tongon hanami Tuhan, i tongah-tongah ni buei rancangan nami, sura-sura nami bani goluh on, totap iyakini hanami bahwa ada rancangan Tuhan atas hidup kami. Adong do sura-sura-Mu Tuhan bani goluh nami on, sedo sura-sura hamagoan tapi sura-sura hadearon. Halani Tuhan age aha na masa na dopakkon hanami bani goluh on, na mambaen hanami terpukul, bahkan terpuruk selama perjalanan ni pargoluhon nami tahun 2021. Bani panorang on Tuhan, bangkit ma hanami haganupan dari keterpurukan nami. Boi ma hanami untuk membangun masa depan nami riap pakon ni Ham. Ase ulang namin iparseda hanami homa rancangan-Mu, halani rancangan-rancangan ni dunia on ampa rancangan nami. Tapi ijalo hanami ma Tuhan rancangan-Mu bani goluh on, ibagas haporsayaon ampa tenger ni uhur na humba-Mu. Pitah mangarap huba-Mu hanami Tuhan. Anggo pe ibere Ham panorang bannami laho manlangkah hubani tahun na bayu, tahun 2022. Ase jagai, hasomani Ham hanami haganupan Tuhan. Ase boi hanami menikmati kebaikan Tuhan bani pargoluhon nami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tonggohon hanami Tuhan haganupan kuria-Mu GKP Cililitan on. bapa, inang, dakdanak, na maposo, lansia, naomi, para pelayan, PHMJ, haganupan Tuhan. Ase Ham ma tongtong Tuhan na bastu mangajari hanami, mambere hikmah bannami. Ase bani na sihol mallangkah hanami bani tahun na bayu on Tuhan, totap hanami pitah martenger ni uhur hu Bamu. Totap hanami Tuhan pitah marpangarapan hu Bamu. Ase ulang mago hanami halani na masa na idompakkon hanami bani goluh on. Ase ulang ambil jalan pintas hanami Tuhan, bahkan putar arah hanami, gabe lang boi inikmati hanami kebersamaan pakon hasoman, tarlobih pakon ni Ham. Halani ai Bapa, roh ma Ham, pargogoi Ham hanami haganupan, janah urasi Ham marhitei kuasa ni Tonduy-Mu na pansing. Bapa, itonggohon hanami homa haganupan kuria-Mu na adong mungkin i pardalanan bani panorang on manuju hu huta, bahkan na domma das i huta bani panorang on. Bapa, porsaya hanami bani pardalanan ni sidea, Ham ma na tongtong mangkasomani sidea Tuhan, manamparhon sagala parmaraan hu tongah-tongah ni pardalanan ni sidea. Ronsi na mulak holi sidea homa hu Jakarta on untuk melanjutkan haganupan horja aktivitas ni sidea. Porsaya hanami, Ham ma na tongtong manrahut sidea ibagas holong ampa damai sejahtera na humbamu. Ase tiap pardalanan ni sidea age i huta, ronsi na das holi hubani Jakarta on, totap sidea ibagas panramotion-Mu. Age hanami haganupan Tuhan, aha pe sura-sura nami, iparomban hanami ma haganupan in hubani sura-sura ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Naibata mangkasomani ham, ronsi boi hita pajumpah, Kristus ma mambere tuah, Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata nami. Iahapkon hanami do banggal ni idop ni uhurMu manipat satahun on. Tarlobih manlopusi na masa na sonin boratni, Tuhan. Maningon riap do totap hanami pakon Ham, Tuhan, janah mangajamkon Ham. Tarima kasih ma bani hataMu na mamudahi hanami. TondiMu na pansing in mangajari, janah manogu-nogu hanami. Tuhan, ipatumpu hanami do galangan nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma on bahen parrarat ni harajaonMu. Pasu-pasu Ham ma goluh nami. Bahen Ham ma hanami gabe pasu-pasu bani haganupan jolma, selaku bangsa na pinilihMu hanami. Tambahi Ham ma limbuah ni horja nami, ale Tuhan Naibata nami. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai hubotoh do torang sura-surangKu pasal hanima, nini Jahowa. Ai ma sura-sura hadearon sedo hamagouan, laho pasirsirhon bannima parsaut ni na niarapkon nima. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. hubanta ganupan. Ya, na songon tugah-tugah, patar markebaktian tahun baru do hita i gereja on, parmasukta pukul 9.30. Tene. Jadi, masuk hita patar pukul 9.30. Janah untuk kebaktian, partonggoan bona tahun bodari jam 1, domma i-share ganup i grup sektor ni be. Ipaingat hanami ase markebaktian hita tene i rumahta be marsada-sada. Ai ma tugah-tugah. Tarima kasih ma. Oh. Ya, kebaktian keluarga. Bani hasoman majelis, ase ibantu hita untuk mangetong galangan tene. Cek. Judo, on hon do be tetap mik on da, laho idodingkon hanami, use doding nami ai tongkin nari, sekalian didokumentasikan sebentar. Makasih ya. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? This was she said to me. Will I be pretty? Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, The future's not ours to see. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have memory day after day? This was my sweetheart said. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly, que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera. When I was just a little girl, I asked my mother,